أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Axini, Alla tiganden dangiyen palla do maxa salli annabi ɲimmen kamma, Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Wo yi xa kuɲini ti silamaxun kuɲinde, a ga ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A do ɲaxalindi, o na ɲille katte xay xadi, ladantaxe ga o do xa naxandi, lenki nan xawɲana sira ɲaxo o do faraxu. Koyu filli dangi, o ma o darsun deberi, a sababu nga ɲati watte ɲayi, silamin nan ŋoti kempete fo bure. Walla faringa kongo moxo be sallallahu alayhi wa sallama, ما يصيب المؤمن من نصب. Fofo nta mumini kitana gelli tampiye, ولا سقم ado watte, ولا هم ado hammi, ولا غم ado kumpa. Illa gantanya, Allahu subhanahu wa ta'ala ganta junuba buru xanan dangayi, a gan daraja ɲa wurgini kammunga. Jaxa nan xante duya nan ŋoti kempeti fo bure. Xa maxa an ŋa teke maxa dambi katte sere, an ga tine katiye ɲa sababu ngo woti, an na kini Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla gana kebe deberi ke ɲa sireni. Ken palle, o dan taxu kitabe kamma, kitabe kebe o ga soni ganka xundini, a toxo ngeni Umdatul Ahkami, lenki o taxinga daga gomo dangayi, dimanche ŋoro ɲayi, sinen xasu tammundi, a biti tampillendi do kabundi ɲagani lenki, sine wujunu filli tampillen do sine fillandi Nabilla Isa riyenŋo duna, a na da gomo dangayi sinen xasu naxatandi, a biti naxatandi ɲaga kira, o ga biti karagandi ŋoro ɲayi, sine wujune komo naxati tan naxate do sine naxatandi faren nangiri Makka a na li Medinay. Kati o da mbuccaro hadisendi, tirnindu jofoyi, o na tirnindu ku jabiti o tuwaxun kempa, وفوق ذي كل علم عليم. Ŋalla ɲagana Alla na tappenŋa sabakin nenenŋa, Alla ga ni nguru ngure ɲuruwa, Alla ganta tame xiro gollu kunoxonŋa. Axini ken palle, tirindinde kebe ga jofoyi tirindinde fana giro axi ɲayi. A ti muruno maxayi harsa, o na fo ka fo bangandindenŋa, o ga da firqa kebe ko, a geni o ga kubeni xilli, almadaxila, walla, a toxon xadi, jami xarallemmonŋa, o ni i bangandi danga i bangande kebe a labantengeni. Fil haqiqa, komo geri ko xadanga moxo be ku soro, i ma ɲi tu intengeno maxay soninkara. Jama yani, jama ke sere be gedi jama ke sarandi, jama ke yimme yimme sere be gedi jama ke sarandi, na kille ke sarandi, kille ke toxo, a toxo ɲani Muhammadul Amani Jami. A yandi kille ke sarandi. Xa mu wuyi kita, o ga ta mu wuyi kita wurenni, a kelli a fati. A kelli, aywa. Etanke jate ke. A kelli a fati. A kelli a fati. A ga fati, a xarallemmandi kille ke wuto a falle. Xarallemma ke a toxo ɲani Rabi'ul Hadi Al Madkhali. Saudiyen ke ɲani ke yigo kundu. O de kandanŋa o nti mulla, na lo xaranmoxoni ku gaccen noxonŋa, Nan toy fo ko ŋi danŋayi, xo i xarallenmun ga fo ko ŋa xara moxonin danŋayi moxo be. Xo o yi wosun kinni xarallenma su ya, an ga mulla na ke sere tu, a ga ni Rabi'ul Hadi al-Madkhali. An ga mulla na haqiqa ɲimme tu, an na tu sere be ga ni ke, soro yogo no wallefindi a kamma. I wallefindi fonin canqi. Alla yille ne katti kundu bana mbey, o ray xempenan danŋayi bane ya. Kitaben toxo ɲa ni Unsur akhaka zaliman aw mazluma. نظرات السلفية في آراء الشيخ ربيع المدخلي. Sere be ga da kitabe ke deberi Abu Abdallah. I na ti a toxo ɲa ni Salih bin Abdul Latif An-Najdi. Ke kundu, a yan da kitabe ke deberi. An na yille katta ke kitabe, an ga fo gebe famunu, haqiqatan, Sheikh ɲimme haqiqa ŋa ni kebe, ke fini kille ke xarallenmun ŋa i ga taxandi katti kebe. O ga kebe ko ŋa soro ku da nanti, ku kundu ganni i ma ɲi ga jofe soninkara. O soninko ku me ɲa o ga kutu. Lakin xa o ku di bireme kamma yi, xaralle xondi, gunnundi badiyani o di bireme kamma, bire moxo su fatama. Na toxo ti, i na tuwanan curagana nan naxey. Tuwana sumeri duna. I ke kille be ga noxondi. Tuwana sumeri. Tuwana ke ganta ɲi gaman cufa. Ganni a di ɲi Saudiyankon taxuwa. I me ɲi fo ko ŋi xibaren ŋa. I kuruwa. Lakin ni i sufanden ga hawta ga jofe i xirsi xoron ŋa dimman be. I sufanden ga jofe i yimme tuwanon ŋa dimman be. Ken ŋa hati a ni gisage na alerte ndeberi soron ŋa na soron laga ni ra wulli nanti i na du korosi ke jama kundu, i na du korosi ku firqa kundu. Ikhwani fillah. Yani keno ku ta fana ɲa yi, o ga walla, i ga o tuwanu lagani, i ga fo ko ŋi danŋa. A ya gini, o xaranmoxo Sheikhana Abu Ilyas, Muhammad Dia xo tanji gora, xo toronga ye yigiri mas'ala ni ku be ni daga ni wara baranŋa. Haqiqatan mas'ala ni ko gidi tarinka, gelli finjonŋa di, wallahi ndo ku be ni gidi gamu, ndo ko ŋi da haqiqa nanti, imma ku be ni gidi mas'ala ni ku wara baranŋa, i mu murundi, i jagande mo lato, walla ken ŋa fexa, i ri deber do hadafo wa kamma. Ken palle ku digamu be ni ga barandi, Sheikh Mbani digamu feti kuya. A ɲa xo ga sinondini xa, alhamdulillahi rabbil alamin. Wol fo nin digame ɲa ni, nanti Alla ga na ɲi mulle i na fon cirondi, a ɲa ni xo a faga bonondini ya dubane. Alla ga na ɲi mulle i na fon cirondi, a ɲa ni xo an ti ni xo a faga bonondini ya dubane. Ken noxo ɲa fa ke ga sirono dubane. Alaikum salam. Idan, ku mas'ala ni ga ɲanka na Sheikh ntoxo a ga fati, a ga manya, a ga birantaxu ŋa, muskila xore ɲi ɲaana. Xa alhamdulillah, da Sheikh ɲimme ɲi birantaxu ŋa, a da mas'ala ni ku raga ni jaga ni labandi, mais mas'ala ni ku kebe gedi lisma, mas'ala ni ku jaganden palle, an ga na seren tirindi, tirindinde ya nan tambugo a na bangandinde ndeberi, a ga na sefe raga na bangandi, an bakka ya tonŋu ŋa ni kebe an na wutu. Mais, amma xalle sema. Digame kebe gori kanda, an ga na yille katta kitabe kebe ngede kanda, walla difa'i an ahli ittiba'i. An ga na yille katta ke kundu, ke kitabe yimme ŋa siman Abul Hasan Mustafa ibn Ismaila yande kitabe kebe Misri ɲani. An ga na yille katta ke, haqiqatan i ga jikku be di sasa kundu, an ga ɲini xirsi xaso ku xaɲi ken jikku me ya barandi. I xirsi xaso ɲi ken jikku me ya sahandi. I na tonŋu ŋori, i na bara tonŋu ke di haqiqatan. O ra yi tanjikke mas'ala kinnanŋa. Tanjikke mas'ala kebe ga tofini do aqida ɲa batte, sondon tappe ɲa batte. Tanjikke ke mas'ala kebe hujjangi sigi xirsu ɲimme kamma yi, xa i ga bara yille ni kamma. No toxo ga birantaxu ŋa, insha Allah. O ga ma karu ga birene. Wallahi mo da gere katta xay. Na toxo ti mannen ci go ga yille no ga ke digame konno konŋo xada. Axini. I di fiye ɲa taxundi, kore ɲa taxundi, kofo ɲa taxundi. Kofo ke ger toxora kebe kenni nanti, i ni mulla i na ɲontonde ɲa deberi, na difa'u ɲa deberi, Soninkara danŋa gelli fo ga na kite bid'andi a ga tengene katta Soninkara, tuwano ɲa ga rondini, i na sigi i kane yi, i na Soninkon laga i ni dema, i ga nta rono kun bid'ani noxondi. E kunde ke digame ko. Haqiqatan, o na tandanŋa, ke kofo kundu, kofo ke aslan, i tarde. Kofo ke ɲi xaw taxunu gelli, Soninkara komaxu masala ngi yanqa Soninkara dimmanbe, parce que xati xan difa o ɲa deber. Musibo be ga tengene Soninkara. Bono be ni ga tengene Soninkara. Na mberti Soninka lomunda na xandi. Xati xan ke ɲa deber ne xar ko fo ke taxu do ke ɲa batte. Idan, normalement, ko fo ke ɲi taxunu lenki kane. A ga fini lagana, a ga i défendre na, yani, a ga haqqu gumun demana i haqqun ŋa. Lampunto be ni ko fo nge di ragan ni i haqqu lagana busiya, xa ga sikki ni dema. Xo o ya xinga yi, o xaranmoxo ga kebe deber. O do wori a bani yani Soninkara. Soninkara xama o diga me ŋar ni jofe, insha Allah. Haqqu yogoni wodi, haqqu gumu yogoni wodi, o do wori haqqu gumu ko yogoni sagi digamunu sasa. A ga na dangi komon ŋaxe, Soninko nge di raganna soro yagaranni yanqandi ni haqqilla ga na bonone nanti kunda komo, kundangi yen palle sere fillandi be ge da haqqilla ga na yebe yebe, na haqqen bonondi, na raga na ɲaxo daban moxo ko fo ken noxo ken di yaxare. Yaxarun cage digamen ko ŋa WhatsApp n kamma. Har ken koten di yaxare go o jontarinka. Yaxare ke, masha Allah, xaranga na ɲana gar tanbihin da ber ke digame kundu. I di digame ke yanqandi tuwanon ko fo ɲayi, xaranga na yogor du toxo nanti, wallahi ke yaxare faga laqqi muttin kumme ɲayi, walla xagatin foron kumme. A faga laqqi foron kumme ɲayi sasa. Mais xaranga no ku banen be suntu dungena ngal laqqe ro ne ke ya. Normalement, xaɲi xawna ko fo ɲa sigindi. Ko fo kebe xagar sigindi kun xaɲa sigindini lenki kane. Lampunto be ga ko fo noxondi xagi haqqu lagana xagi demana. Xagana serebe wara ga yadane ko fo noxondi sere kammayi xana dema a ga an xawani lampunte ke ga an xawni haqqen kati moxo be. Xalla. Kemme deberi. Ko fo ke taxu do manne batte, al jarh wa ta'dil. Na tuwanu ɲa raga ni bonondi. I to ku danga oni nafa ɲa murunu. Ona nafa ɲa murunu. Wallahi honti duna du nafa murunu. O di ko xada na labandi. Nanti jakkinde do fotana soninke ŋa nan jakki. O xaranmoxo yimme digame ɲana soninke ŋa nan ŋutu kammo. A ti ba xantani mbogu ɲiɲe. An ga nan tani mbogu ɲiɲe. I ga nam i kittum baga ŋure an xono moxo ŋa bonnoya. I dan ŋutu an ɲimme dan tani mbogu ɲiɲe ŋa, i ri kittum baga ŋure. An ga na xono an xono moxo ke buronowa. Xa i ga na ŋutu an tani ku ga ɲiɲe, hari ga na ŋara an tali sigi tan tani ya. Soninken ni ken ɲa. Soninken ni sere ya nan jakki lenki xumbena nan ka. Ken no soninko ɲa, o yimme ken tu. Lenki a nan jakki xumbena nan ka, an do foko kebe ga gemmali ŋo, alhamdulillah, a danŋa dome. An do foko kebe ga nti kemma mini dinŋa, a na daga taxanan bonondi. Bon, sere be an ga na ɲa ŋa gollen deberini, gella ga na ɲa ŋa gollen deberini ti ke ko fo ya kundu. An ke fontan maxay. An ga ni en xalsindi Alla da, an na muru Alla ya. Gambana ranto ku wurgini kammun ŋa, Alla ga ma ŋurgi. Alla ga ma ŋurgi, sere ranta ŋurginde. I di ko ya o yimme gere o jonin terinka. Nanti gamba nan kate daraja lono ya. Gamba nan kato terinka ne ga tunu nanti tuwanu ɲano ya. O kumeti sere no terinka an nanti tuwanu ɲano ay. O maqsudu nga do kebe ken no ga kebe ko ŋa an gama Alla hara gama gama sare. A ga na gama Alla, alhamdulillah. Aljanna yalla maxa, jahannaba yalla maxa. A gama gama Alla i ken ɲa ni musibo ŋa, parce que ŋa na jofa Alla i ken ɲa ni musibo ŋa. Mais a ga na gama an ke ŋa ndi njakkiya, a ma gama Alla i xumbene, ntelle jahannaba, ngolle ɲa xafu. Sere maxa golle deberi nanti soro nan jakkiya. Ay, maxa jakkinde muru sere. Maxa nawarinde muru sere. Sondomu kunu Alla maxa. Hari ga na baraya, Alla ga na sondomu ku xaya, i ni tengandi nangi gantarin kan bana, fettente bakke kenga. An ga nta mulla soron na sere be terinka de. Alla ga na sondomu ku xaya katte, soro kunu terinka na fera yimmentey. I sogo yimmentey. Alla nde ken deberi. Mais a su taxunda xalsiye ɲa kamma. O nti sere xa demana gare kamma. O do ko xada. Nanto ku de, o nti sere demana nanto da ɲani maren bane. An ga na ɲa gambane remme ɲa, an ga aqida bure ɲa kamma, an ga gare ɲa kamma, o sikkan kane ɲa. O nta demana ken kamma. An ga ma ɲa har gambana remme ɲa, an ga tonŋu ɲa kamma, an ga tonŋu ɲa demana, o dan telle domiya nan dema tonŋu ŋa, parce que tonŋu ke an do kofu. O do ko xada nanti gambana xunu tonŋu ɲa. Kono tonŋu ŋa na ro no xube, an xaw nan daga da batte, walla o nta xaw nan daga da batte ya. O telle do tonŋu ɲa batte. O nta xa telle do maren maxu batte. O nta xa telle do xabila batte. Tonŋu ŋa na bugu haran xonne laxe ɲa daga wutu. الحق ضالة المؤمن. Tonŋu ɲa ni muminin canko fo. An canko fo an ga do wor no xube an no tuwa. O ni kiya ko xada. Idan ke firqa kundu, a ma ɲi a ga sanki Soninkara. O do ko xada. Sere be ni dagini Soninkara. O yugoni, o kudo kube ni bireme kammay. Soninke ɲa ni a xara Majaxun xaralle xe ɲimme, a xara Abu Ilyas xaralle xe ɲa. Ken palle nke yimme be ga sefenanda, nda di sadis ibtida'i nda bari dome. O ga na tanda Soninke ɲa ni, a lisili ɲa ni Soninke, xay meni Jaxanke ɲa. A jamunu ɲa ni Jabi, nationalité français ɲa. Ken palle a giri a daga Yaman. A daga dars, a daga continuer Yaman. Nke ngiri n daga cours de vacances ndeberi Mauritanie badiya ni ŋa en 2003. Ken di ŋa préparation ndeberini examen ŋa. Nga daga cours de, a ton xa de, vacances ndeberi. A ke ngiri Yamaniya, a ri Mauritanie, nda di me ɲi Ummul Qura. Nde tu, parce que nke tu mbani ya ɲi no nga tu, ku be ni ga no do, ku be ni ga Mekka ma ser sunte tu. Nke da xara Mekka. Mais a gari ngari wori méthode ke be ga maxay, fikra ke be ga maxay, simme moxo ke be ga maxay, parce que ay soninkan xanne muku. Ay soninke muku, mais ale silinni soninke ɲaxa, jaxa, o ti nanda jaxan ko ɲana, parce que ni a ke ngir soninkan xanne ke mugu, a xara ma jaxun mpe ɲana, Qur'an ke tanga ma jaxun xaralle xe. A jamun ni jabi ɲanta toxo ko. Actuellement, mata ga noqu be. Ken palla do Algérie ni kudo, Jazari ni kudo, a do ku Maghribi ni kudo, ku ɲa ɲime. Kota ko a di ɲi taxunu nga Abdul Hamid al Kishki ya terinkana. A ti nda maxa ke terinka bidangume ɲani ke. Ke ma ɲa maxa terinka. Nta danga xaranmoxo ntan ke xa, an ga ku digam ko manna xani. A xo sugu ti nda ŋa, an nan xawna kati do, kati do, kati do, kati ya terinka. A ken ma tu nanti, kille ke be a ken ga noxon di a da giri xaranmoxo ke yimme ŋa tu nan xota ke ɲimme. Ŋa xaranmoxo ke yimme tu, Rabiul Hadi al Madkhali ŋa tu nan xota yimme. A ga da xaranŋa joppa moxo be ŋa tu nan xota yimme. A ga da danger ni be ni deberi a toxon xadi Saudiya noxon di ŋa tu nan xota yimme. A falle kitabe ke maxa unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ngar kitabe ke baganda tinda nga na ɲa ti Alla kitabe ke na xobiya, parce que kana kitabe ke wara maxa sembe nga na ɲiya, i na ragana na boxu bakka maxa na yinla ga taxati. Sura kuku. Inda wara maxa i na ragana nga na boxu bakka maxa na yinla ga taxati, hankente ken tankini sere, har badiyan kon tirindi. Cheikh Jara tirindi. Libye yugo ɲi no nga fo dinka giliya ni yadante. A ga fofo mulla neqetinta xuɲana fatan binu. Kota yago ndaga sheytana xuɲa. Futuron cal, soxo fon calle ɲani. Lo miside ke noxonde, masalli me, ncanga, ncanga, ncalliya. Ncanga, nta ncalliya. O go dugu tadi, ya wasan diga mun ko ngeda, nta danga o gaɲi, Alla farinki, on tanken diga me ngoto, parce que anken nan cin kuɲa sina, anki fasi xiɲana. O go bugu sellanga, nke hata nga kebe murunu kenne fankeɲa, na kita. O bugu sellanga, ko sille xade na torosu nta xiɲa ko, nda torosu ke a futu bakka maxa, yinna xane ke na kippa, na do torosu ke xoro. Fatan binnun kisi tomunga, idi jomun kite gella kota. Idi xeerin kite gella kota. Xa, adi ya gulli nga fi bane gaja, parce que an to ku so, fatan binno o butuwa. Gajange ɲeme bit fillo ndo geri me wara di kitten garin kita bakara adi, ke fil fofu. Ke fil harba. Gajange ndak. Aja nga ɲeme. A ɲa kunduwa. Xa nke ke nga tin tondo me ke kiɲe min qorenya, parce que nke rasi sa ko ke be ga maxa katta fay. Nda kada. A ti nin kitabe ke gagiya. Na gagiya valeur de wujunu, kitabe ke be derun tahar dangane, anta har kitabe lembu tine. A ti na gagiya valeur de wujunu tamme wugiya. Nationalité français ɲan, xalisi ɲan fa bi maxa. Nti gode, nti gaga nanga, kitabe ke ni tokudu maxa ya. Nga kebe ko nganda, na kan coron kada, i ga golle be de berni kitabe mpa yera, a ga na manke a ɲani ngan kentu, parce que a ɲa loni mbari ŋa. A ga na manke ngan kentu. Xa yugo ngani serebe, an ga na ri sigin kane, nan karni. A daga ko ngi danga, i ti ken waxante ɲa maselle. Ken palle, Alla na manne de berni. Alla ga kebe de berni, a da manne ɲa, xus fabe ɲa gesu. Na fabe ngirndi, Faransi na ri to maxa badiyan. Alla na kitanen. An ga fo ko wande fabe ninda. An ga wande fabe ni kubeni ɲana bida ngumu, jaga fabe ɲi men modin talibe ɲa sin xisiyana ɲana fabe. Ari fabe ke soninkan xannen ko, xenga soninkan ko mo. O do fabe ke maslan. Fabe ke wuya yillen ker a daga. N xorti o ga me ɲini baringa. Nti kati fulana tinna. Ndange ɲantini sheikh danga bidangume ɲana, an paba sinqisiyana ɲana, an paba gollene modin talba ko ɲa, paga haramin xalisi ɲa kinnanke. An kinnan xawo dawa njoppan ko. Ken kota ncefe mpay kiya. Ngatini na wande fabe ɲa kafiri na wande fabe ɲa bidangume. Haro soninkan lemmu ku yogoni. Yogoni wadi. Ina wande fabe ni ku ɲana bidangume ɲa. Xumma ja xumma xi ga ɲana bidangume. Xana ɲi fabe ni man ko mon xirsunga ide bunga. An ken kortongon ko ngam pabara, pourquoi an ga fo ko wanda fabenda? An paba ni bidangume ɲa, an paba ni modin talibe ɲa, an paba ni sinqisiyana ɲa. Daga dawa, daga dawa njopa an paba ifina. Daga ken siga an paba kana ifina. Nga kebe ko nganda, ke jaxan ke ɲa ni me ale signi sodin ke ɲa. Ke fikira sonin ko ku ya ndo wori afina. O ku Senegal ya fikira ke nda ari sonin kalle mufilli. Bane ke, i sunu gajagan ko ɲa. O do bane ke ɲi me kamma Senegal, a xane nationalité français ɲa. Ken palle a giri, a xa daga Mauritanie, ken palle a daga Yaman. A daga jihadu ɲa i xosa kari. Mais soro kun muxundini ya de. I na muxundini a nenti balle perdue, balle perdue ma kita, a daga ka marfa ɲawtu nan da gaja. Nga sefe be ku ŋa nda xara lemma ke be ngir ke ku ŋa nda ya ɲimme kamba. Ar marfa ɲawtu nan ti tel gaja i kari. Bane ke kennu nke me xara lemma ɲa nda xara ŋundu Naimiya. A de marfa ɲawtu nan daga fa Suriya ke hakati be nga sefe nan da i Suriya. A fa Suriya ga ke fini a to nga jihadiste ni nga a ga gaja nga. Soninkan lemme nga ke be ko ŋa nda. Idan fikra ke fikra buriyan. Soninko on tiga, i on tigi kaniya. E an ŋutu i madarsa ke, i taxandin to ɲan. Madarsa ke anta bana. A wure ni xaralle moku xanta bana. I xaralle moku, i bogu bogu mun te ɲani mewre. Xaralle mo yogoni no ŋa kun daga. I daga tuwana sumeri ɲiɲe ke ya xen kamma i gam fo ko ŋa nda. I daga nanti Ibnu Jubairi danga nanti mubtadi'a ɲan. Nanti Bakri Abu Zaidi danga nanti sururi ɲan. Nanti Salih al-Fawzani, ke be ga toxon ko ŋo de. An ŋutu haqqita an ŋi mukan mukuti baqiyatu salaf, Salih al-Fawzani, ila akhirih. I ga to, ku be ni toxonin ko ŋo de. I kun ɲimme madarsa ki taxandiya soro yogoni kite nanti Salih al-Fawzani. A ke ŋa nisfu, nisfu. Ay, nisfun salafi wa nisfun mubtadi'a. An toro ŋey. Ke, ku sofo be ni ngi ko ŋa nda. Wallahi, wallahi. Rabi'ul Hadi al-Madkhali xaralle mu ɲa diga mene ke ko. Wallahi. Fillandi ŋa ni ke be nanti, Ibn Qu'ud nanti a xa danga ikhwani. Ibn Baz nanti a xa ya, a toxon xadi man yalbasu alayhi. Sorona noxu ŋa indahu man yalbisu alayhi, wa la ya'rifu umura al-manhaji. Nanti Ibn Baz yimme, sorona noxu ŋa, i ga ɲaxami yellona a maxa yi, kun kamaninti manhaji ke, inta a finintu. An toro ŋey. Wa huwa ma'a al-hizbiyyin fil Khandaq. Nanti haqqatini yogo na i do hizbu gumun batte, haqqatini yogo na i do salafiya ni batte. Nanti Sheikh al-Albani yimme, nanti salafiyatuna aqwa min salafiyatihi. Salafiyatuna aqwa min salafiyatihi. O ku ga salafiya ke be kamma a yan tembenti Sheikh Albani salafiyan kamma. Keni Rabi' al-Hadi al-Madkhali xaralle ma ɲa diga be. A madarsa ni ku be na gir xaralle mo bagandi. Uthaymin, i daga nanti Uthaymin xa, karay go i nati Uthaymin. Hawlahu sururiyun. Sururiyun ɲani a karanga. Haqqati yogo, a na ɲa sururi, haqqati yogo, a na ɲa salafi. Amma Sudaysi ti ken daga alimu siyasi, i ni ke ko Sudaysi danga. Amma Shuraymi ta xa danga sururi, i ni ke ko danga. Nanti Jamia Université Muhammad bin Saudi a ga Riyadu ya, salafi suntolonga illa ganta ɲa yimmu sikki bane ku ɲan salafi. Xadu wori. I kun daga salafiya xullaga, nanti Rabi'ul Hadi al-Madkhali, huwa ma'sumun fil manhaj. A ken nta futundi abada manhajin noxu ŋa. An toro ŋey. Rabi'ul Hadi al-Madkhal, an ga na ken coxi, an xo an ga di Alla fare ɲa soxi. An ga na Alla faren coxi, an xo an ga di Alla soxi. Ke be nga ko ŋa nda maju wa kamma, kitabu ku be ngir ko ŋa nda yille kati. An ga na yille kati, an ga ta di digamu ɲi no ku be ni nga ma ko ŋa nda. Gelli Alla ga na waxatin kini ŋa, nga birene nga ma kara. Na profite na ko. Ɲonki nga na bugu xama xayeriya. Sere mexi ŋutu tanginde ne kara de. Xadi lo yeriya, be ndende nti yampana maxa. Yeriya. Nga birene nga ma kara. Ɲonki mpa kangeni. Place ncaxante ngeni. Wallahi. Min ga di kitabe ke daga fer ɲa ngir sarha xadan. Ngir sarhi danga. Imma na ɲa noqutana, wa imma na ɲa dunatana. Insha Allah. Alla ga na dunge su. Ni haqiqa laga ni labanda xada. Soro ani xadin talbis ɲa deber. Na ɲaxaminden deber an digamun kam. An ga na sofo be ni ko an cofo ku, i ni ɲaxami soronda na contraire ko soronda. Na digamu ku daga ni faraxu soronda. Na digamu ku falle koy soronga. Na ɲa xo an pay soro fo kongo jama tanada. Misalu dalika. Ken ko to git xadanga, soro yogoni bo Soninkara, i wa fo kongo wanda fabeninda. I fabeni yimmene ladan xirisu. I ta ndi wori ndi fo ko gambana soro ɲa da. Ndi fo ko gambana tuwanu ɲa da. Ndi xabila mumancu. Ndi fo ko xabila muman ɲa da. Bal majaxongu bogu nanti, a toxon xadi référence nta gambana soron maxayi. A ke référence bi a gedi ko ngu bogu na labandi, na saraha, na bangandi soronda. Muradu nga do kebe. A do sefe ke a gedi ko do ke, parce que silama xundo ɲameri ke ɲa. An ga xinga na sefe. A ga na digame ko jikki sire ɲa jigi a danga a kamma, maxa jikki bure jiga a kamma. Xo an ɲimme moxo. Parce que na seren digame laga nan tanga kem feserni. Ay me ga ma feseri, feseri moxo ya Alla no ereni ɲa. Alla ga da hakkile lo ya, naam. On to bana fami moxo. An ga na sefeta, sorongo ya an ga digamu ta, an digamu ku directement i ni famuno. I gi famuno an digame nga tel taxu noxu be. Alla da ken haqqile lo soro. N ga da digaamu ku terinka, n ga da analyse nde bera sofo ku, na sofo ku saraha, na sofo ku ro waqi'un noxondi, na sofo ku ro o ga birantaxu kebe noxondi. Awa, i di kun bonondi, nanti nda majaxo ɲa de, nti majaxo nde mana gare kamma de. Wallahi, nti majaxo nde mana gare kamma. Hara ga ma ɲa majaxo ɲa. Xa n ga kebe ko ŋo xara lemma suda. N ga kebe ko ŋo soninka lemme suda. N ga wosu be ko ŋa nda majaxun terinka. Wallahi billahi majaxun terinka tuwaxun noxo. An ga mulla an nan cobi tuwaxun ŋa majaxun terinka. An ga mulla an nan cobi duna ya majaxun terinka. An ga mulla an nan cobi soninkara na soninkentu majaxun terinka. N ga sefo be ko ŋa nan de. Ndo xara lemmu ɲa masala ŋa, i fa ga dakatira ɲa jamiya ni ɲa sasa Saudiya. Fanna ni yogoni wodi, fanna ni ku. Dakatira ni ŋa na ɲi xaranŋundini fanna ni ku ya i ra nta nafa kitani. Il faut que ɲi la kata majaxun durus ni ɲa na majaxun terinka darsu ni ku i na ko ta fan kitani. Parce que a ga kebe bangandini seren da xaranmoxon cu fi a ga n kata bangandini. Ken ni Alla neema ɲa. Alla ga na neeman kini seren ŋa, o ma ha hasidaxu ken kamma. Alla ndi kinayi. A haqqe ɲani. Alla, wallahi. Malla ga do tirindi ke neema yi xumbene. O ga na sangati ke neema na ke ya bonondi. Malla ga do ke o tirindi ke neema yi xumbene. Xa do masala ni ku be ni ga tirindi masala ni ku kamma yi. A ga masala ni ku jagana moxo be. A ga masala ni ku bangandini moxo be. A ga masala ni ku ritini moxo be. Ke ya ni n ga tini alhamdulillahi rabbil alamin. Haqqe ti yogo. Modi Ali, an ti no xo a ku tirindindu walla ku masala na ga dirti baraka di sirondiya. A di sirondi xamene, parce que ku tirindindu ga n bugu majaxun kara falle. A me ɲi gemme. Parce que sere ra nti jabini xo majaxun ɲimme moxo. Xa ku tirindindu ri majaxun ɲimme biranta xuɲa. Xa duru xo to ser su ga an na ke silsila raga an na terinka. Na wutu gelli a toxon xadi Luqman annabi ɲimmaxu. Na lawara yaxarin callinde. Na lawara alkitabu gankon ŋal janna loye. Na lawara ila akhirihi. Masala ke gebe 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 ɲani gede wara barandi. Na raga nanti wo majaxun kafir. Bal, nanti kun masala ni, o i kun ɲogoni ya ga na kun ko, kun da kafirin cofo ɲa yi, maxa majaxun ken dime. Ila akhiri, an ga na digamu ku teren tanga famun nanti, ile fina fo ya ko na majaxun ɲa raga na a kafira xundi. O nti sere de mana gare kam. An ga ɲa moxo sontan de mana gare kam. O nan de mana Alla tongu ɲa kam. An ga na ɲa tongunte ɲa o nan de ma. An ga na jume no kube, o nta an pe ŋutu. Hakada. Tuwana sunte di an ga sere be ga sefene, an ɲa jumene, ma ke ya fe. Nke be ga taxun lenke ti n ga kawandini xadanga. I be ga nti kawandini, an ga jumene ya. An ti jumene. Sere be ga soxono, a ga mul yillen do sokke mbak, men ta yani yillen kerni. Nke be tonge ga nti maxa n ga tini na yille, n ga yille kerni ya. Mais hakada, dunan kunduwa. Ha, an be, an ga fe be noxo, an ɲa n futundi. An ga na futundi, ga na futunde ko ŋa nda, alhamdulillah, an da latiga. Mais futunde ke xa kungi moxo ŋa sariya ŋumundi kille ɲare, i di sangalle ɲare, seren cu fe an ga tini tanga sikki, an ga xara moxon tu wonno futunde bangandini kunduya. Seren cu fe, bangandi moxon xa ya ne, a do lebunde ga nti dome, a do jikkunta xuɲa ga dome. Xa i kunti kentu. I kunku an ga na ɲa futundi ta, an futundunga, o nan xallu ku bangandi nan po siri konta xi ko. An po burukonu kumbane a kongo. Akhini. Iblis la'natullahi alayhi. Hari Iblis Alla xonne. Ko ta ga don fo sire ndeberni. Xa fo sire ke Alla farendu tu a da. Iblis. A ga di Abu Hurayra xaranŋundi Ayatul Kursi. Nanti ŋantu yindi de foya. Wuru an ga na jo fan coxoro hen kamma an ga na sakkanna ke digame ko. Allahu la ilaha illa hu. Abu Hurayra daga ko farenda. Farenti ar tongu ko. Hay min garante ɲa. A da fo siri ka ar tuwa da walla ma tuwa da? Ar tuwa da. Sefe meri silami, soninke, tuwana, ahlu sunna wal jamaa. A fo sire ɲampun, a fo bure. Idan, o ga na ti tona, hade mere me suga, o nan po bure ɲa raga o na kello baranga, sere sere terinkana. Nke be, nta xe ke do xonŋa sasa, xa ga na ti xadi n po buru ko a raga na kuɲa jati ndanga yere sasa. Sere nta xin terinkana. Mais dunan kunduwa sere, mais wono fo buru ku sembeniya, fo sire ko na gol ɲate. Alla ga na haqqil sere kinoy. Bi ikhtisar. Tirindini fillandi, a ti ke, axi a ni maxa yi a yaxi, a di yaxare a yaxi, taqriban sino naxati. Yaxare ke, sino naxati dangiyen palle, kinen latu nanti jaxa i gedi muru sere be a woli fe. A wuri na faba fe, a gidani. Sasa, i na manne ɲaana, yali ni yaxu ke gurjana ba, walla i na manne deberini sasa. I ga n xawna ke be deberi. O do woli ni martaban ko xadanga, woli ni nga me batta. Yaxun carti ɲaani woli. Farenti la nikaha illa bil waliyyi wa shahidayn. Yaxun ta sahana ganta ɲa woli ndo seedano. Woli ni ku xane me kane daraja. Yaxaren paba, a ya na woli. Na ken toxono, sere suranti ɲani yaxaren da woli. Ma yimme ga na wola xunŋutu na kini sare. Illa sarti ga na kiɲe. Fo ga na kite. Faben bara yaxaren ga yexini. A ga bara do kebe sababu fe. Seriyan sababu ke. A barata. Nan tanti telle. A ti yexini. A na ɲi seriyan sababu su fe. Silami ɲani yigo ke. Dina gume ɲani. Ila axiri o ga critère ni beni su murni silama xongeri ko yi. A ti ɲare meni tanti yexini, anti yexini. A bara. Yere, o ra wola xonŋo xundinay, nan daga dangene na ken sarta. Amma yere, a ken gari kebe ko yere, tirindin ne ke, digan binne ŋa no koy fonne. Gella ga na ɲa, xa ge ɲa murunu sere be, parce que gida ɲigo no woli. Gida ɲigo be a da ga saxe fabe, wala gida ɲigo be a da ga fabe, wala gida ɲigo be a da ga saxe, wala xo gida ɲigo ku xana me kamma kunduwa. Saxe fabe, fabe, saxe. Xar sariya ŋori. Soninko na ti fa bambane. I di ke laga n xonne. A xa an do ke ɲa tintene dina, an do kebe ga saxa ba. An do kebe ga saxa bane de. An kelle ɲaxaru ku, an do kebe ga fabe, ke ɲani kuyi. Saxa bane ke ranti kuyi na ke toxo do. I ma xa jamba de. Nan xa yana fa bane ga xa walle me. I na xa sumpu ɲa kutu. Gare ɲa. An xey ma xa ntalle maɲa. An da ne me demana. An da ne me yiromun kuyini. An da ne me fallunga ken. Ma xa tarin kan. Idan, i xa na me kani daraja. Gella ga na ɲa gida ɲigo. Hakkati kebe, yaxare ke xoro gida ɲigo ɲa maxa. Gida ɲigo be a da ga saxe fa. Xa ku nga murunu xa ma fabe tu. Xa ma fabe wori. Xa nta fabe rexe tu a danŋa. Gella ga na ɲa fabe ŋa na wuriya, o nta tu. Mannen ci ga xoro gida ɲigo maxa. Fabe ŋureya ba. Ama responsabilité ɲa wutu ba. Walla fabe nda wola xunkini gida ɲugu ɲa ba nanti wori kina xay. An da kara karanda, an da bire, a biranda. Walla man na xay. Ke haqqe nte tu. Almuhim, gella ga na ɲa, a toxon xa da gari kine ke alhala kamma gida ɲigo law ɲana danŋa woli. Gella ga na ɲa ga ma kine ke haqqe kamma yi, a ga xora ma xayya. Yaxun ŋa xa tingi kiɲe, tofunden ŋa xa tingi kiɲe, fabe ke o ray téléphone a ga rini tewe. Walla o ray téléphone o ga konŋo da. Walla o ray faren xayini a ga rini tewe. Walla o ray faren xayini o ga konŋo da ŋa. O ma ke su deberi. O ma deberi. Fabe ke ra wurini tewe. Ay bilanta xunka. Ama abandonné. Ama ay mandutu na kin gida ɲigo keta. Awa sikki da haqqun batte ama abandonné. Xa murunda haqqatin kiɲa xa daga muru gida ɲigo ɲa. Xa ma muru fabe ŋa. Yere ke alhala kamma tuwanu nti. O ni yaxu ke gurjana. Rommu be ni ga kite, halali lommu ɲa no ni kinne fabe ŋa. O na aqdu kurumba ɲa tappa danŋa xati. Awren o na tofundi kurumba ɲa tappa. Parce que sarti bani manke, ken ni kan carta ga na woli. Woli ŋa no ŋa an na daga wala xumba ga maxa na kin sartana an ta xawa. Illa ga nta ɲa lo juru ga na ri. Mais ke kundu matu a kite, kite ti sabu be batte. Xa ga na tirinde ke mugu, xa ga na jabinde ke mugu, xa na ille katoyi, xa na labandi o da, gella ga na ɲa fabe, xa ga ma ɲi xa ga sigire xeya tuyi, xa ma sigire xe tu fabe ŋa, gida ɲigo ɲa ɲi no ŋa, murunde ɲa ke ya kamma, fabe, yaxun palle an fabe ŋa ri a ɲeme, har banen te, a sigi place ɲa. Yaxu ke continue ne ya, a continue ne ke ɲa kamma, yaxu ke nte gurjeni. Allahu a'la wa a'lam. Tirindindi, naxatandi, masikkandi, a ti yaxariyani, ay xigo. Ken palle, a do yigo ke fete. Ay xigo tana, ken palle yigo ke kara. Ken palle a ri yigo tana. Yigo ke be a ga kara, a soronta yande keri noninte ɲa. Noninte ɲa. A yande keri. A ga yigo ke be, yigo ke xa ga na xante du i ta i mankara ga na daga yaxaren kilon taxu. Parce que i noni mbura xuti nanti yaxaren noninte ɲa. Ayo ko fon noxo. Ayo ko fon noxo soninke. Nonu mburaxu, jahili gankan ŋa qida ɲa, geli silamaxu ŋa bere. Jahili ganko ɲi nonu mburaxunu ti yeliŋu. Wona jahili ganko ŋara, wona daga soninko ku yimme. Ay soninko maxa. I nonu mburaxun ti yeliŋu. I nonu mburaxun ti yaxarin deppe. I nonu mburaxun ti yaxi bane. I nonu mburaxun ti kitti bane. I nonu mburaxun ti garanke. I nonu mburaxun ti kota, a gani arban kota. I nonu mburaxun ti xasu. I nonu mburaxun ti dingirani. I nonu mburaxun ti, a toxon xadi, Dabani. Ku sunu soninko ɲa. Soninko la da ɲa ni ke. I nonun buraxun ti yaxare. Nonun buraxun mu mancuya. An ga ri sere su wori a ga nonun buraxun Qur'ani, an ga na nonun buren xibaren mugu. Alla tella do kafirini ɲa terete dome. A wori ni kafirin jikku ɲa. Silamin ta xaw na nonun buraxu. Silamin ta xaw an na nonun buraxu an mi silami. Idan, kalle kota kiɲe ɲa ni. Kalle kota kiɲe ɲa ni. Seren nta kalli kotan kane. Seren nta kalli kotan palle. Sere su ga an na kellanki. Tonŋun ti sere kerini. Tonŋun konŋe mbalaxu an ta fo kappa sere wuli. Kallen ken ni kota kiɲe ɲa, an kota ŋa na kiɲe, an kalla fera sunte. Kemeren ni ke ɲa koda Qur'ani. Sawawun, a yexi ke yaxare wo, a mexi yaxare ke wo, Alla ga da fini ku be ni safa danŋa, nanti a na wuyini be ni birana, gella ga saxin xo ŋa kun wuyina kun bana birana. Alla farin ko sallallahu alaihi wasallama, nanti seren ŋa na jofe, xaso a do bito naxati, xaso do bito 10 saxen noxon ŋa. Riwaya go nati xaso a do bito 6, ila akhirihi. Kemenen na malaika nen xay katte. Digame ke yo maxa yi Muslim noxon di Kitabul Qadar. A na malaika nen xay katte. Malaika ne ke Alla na a ɲameri nan ta na fini naxati safa. A na wuyin cafa, a na wuliliŋon taxun cafa, a na germijigaxun cafa, a na saten cafa. An do wari? A ga kebe birana duna, a sefe gellanga mer duna. An ga wuyi su birana Alla di safa. Idan ken kota ga na kiɲe nan tan kalla ken kota, fera sunte an kalla. Idan ke nonun buraxu kundu, silamaxun noxon di a haramunte ɲa ni. Dinanti dungani. Kafirin jikku ɲa ni, kafirin cimbe ɲa ni. A ɲi jahili ganko ɲa maxa yi ganni ga ɲa deberni. Ma ga rono soninkon xa maxa yi, kul jikku ni meni, ma ga jofene soninkara yi, ke yan ti goger kanda nanti soninke yaxaren pour jangana fayi, i di taxundi fini ya kamma. Kumpini nanti soninke yaxare ɲandi kini kari. Kinen ŋa na kara, soninke yaxare a yandi kinen kari. Ke yan ti yaxare ke raga na maltraité, na yaxare ke raga na ro koson noxo, na yaxare ke raga na lixi, na yaxare ke raga na bitta, hararanti sefene. An ga na jefe, an ga na ɲa kuɲi nan tan, an ta i xanne ŋutu kammu ɲimme. A xa gare ɲa ni de na ko xa da furjanto, gare ɲa ni de. Gare ɲa ni, furjante, gare ɲa ni, tanti sefene, gare ɲa ni, an cefene ya. An cefene, i ga ran xiri téléphone de korosene, allo, an nan moxo konŋo wa. An ti gare konŋo de. Hara gam ɲa furjante, an ti gare konŋo. An ti maxan cefendini. An ti duna dun digame konŋo. Xa lemme ga nan xiriya, an da lemmen cefene ya. An ga xin ga nan xiriya, an da ŋa xin cefene ya. Alla tunu bakka groupe ni ŋa. An cefene ya, i nda sefenda ŋa, an cefene ya. I nda xiri digame, an tele taxu, an ga moxo konŋo, an ti furjante nti sefene gare ɲa ni. Tonŋu fe. An nan moxo konŋo wa. Hara gam ɲa furjante an nan du suturniya. Nanti furjante ŋa an nan mu mancu a muxundini an nan du ɲa gurdanga na wutu gella ɲimme. Soro ŋa na ri an nan an mu mancu raga na yira mincu jurumi yan kananti. Sere sunu ke ko xana. Mais ken soninkon to ɲoŋunde ɲa yi. I ga doro furjanten kamma do manne, a ra kamma do manne batte. Nanti a yandi kinen kay. O ra nta fotana bakkay. A ga na ɲa o ga ɲoga konŋo ya. Mbaba ɲi ke ɲa konŋo nanti konŋo, rahmatullahi alayhi, Alla ga na hinne yi. A ti konŋo, gella ga na ɲa sere ga na kara. Yaxaran xase ga ken kamma, yugo xase ga ka ke ya, i ti ni a yandi yugo ke kambu, walla a yandi yaxare ke kambu, suxu ɲa ɲa ni. I ni ke ya konŋo. Konŋo le ni xayere. Ma angole ni. I ni ke ya konŋo. Nanti a yandi kambu. Soninkon kun ti ken konŋo di kun ti ni yaxare ke no nonin ke ɲa a yandi kinen kay. Idan, a ni kilin toxo yimme nonun buraxu ŋa gare ɲa ni a haramunte ɲa ni o diina ŋa. Soninko wo nonun buraxu ti hadamarenme yaxarin deppe xo gar kanda moxo be, sharia nti dungene nonun bure, silamin jikku fe innama kafirin jikku ɲa ni, o na latunu bakko gollun noxo. Tirindindi karagandi ŋa, a ti, i kina, i ga ken kote yandi tirindindan tirindi, i ga ti kina fati, a da renme toxo, naam, a da renyugu bane ya toxo, a do saxe, a do axini. Konti ni filla ɲa maxa. Konti bane ke 500 euros ɲa noxo. Konti bane ke 50 euros ɲa noxo. Ken pale ke ti na xalisini ku yillande katta renyugo ke konti. I ni vire katta renyugon kontu ɲa. Lemine ke a ni sino 10 ya. Amma mazer. Xa, i ga telle kara, i do kine ke yiramun daga, i do kine kinen ma ya di yiramu ku taxandi gida ɲigun naxa. Sasa xalisi ke, i le fa tuno. Est-ce que xalisi ke an xawna ɲaxe ɲa ba, walla an ta xawna ɲaxe? Naam. Saxen ga birene. Xalisi ke ɲaana xeye ɲa ke. Na saxen toxo birene. A ɲaana xeye ɲa. A toxon xadi, xeye ke wo taxandini. Na saxen toxo, a ga na ɲa saxen ga nta birene, a xini ɲagano ŋa, reɲugo ɲagano, taxe su nta a xisu da. A xisu nta fofo kitan. An ŋa tu ke gebe ŋo maxa Soninkara. An ga xinna kara. A ni yaqen toxo. A na reɲugun toxo. Walla a na reɲugu bane yimme toxo. A na naburun toxo. Naburu ku yan mo kutti taxe ŋa xa maxa kun naburu noxo. Godo bane, godo bane, an ta maxa na fe ke noxo. Illa ga nta ɲa nabure be xasu xalle ɲaga. Xasu kofumante ɲaga di. Xasu golɲa ya, xasu a foni. Ken ŋa na ɲa, kallen ŋa na ɲa, o na nabure ke taxandin na xane ɲa. O na n xallun kina ŋa, o na kallana lemmen xallun kine a di ma. A ɲeme. Yere, 50 euros ke do 500 euros ke, na ma taxandini xeye ŋa ke. A ga taxandini xeye, a taxandini kodo kona xa, an ke ɲaxare yimme, an do kallana kema, a do kallana lemme. Xaya foni nabure ke. O yi nabure ke sadana, sado segi. An ken na sada segundi ŋutu. Saxe, a ken na sada tumundi ŋutu, sudus. Nabure kutte be ga na to xeremme ɲa foni, a xi taxente. Idan, hakada, a ga karager kube ndoxo, gellager kuwa toxo su, nabure ke a ro na xeye ŋa taxandini kundu xaya. An na xeye gumun tirindi na taxandi an na. Ken pallati, sino, xasu sikki su ga yi, i wa 4000 euros, i wa ken kinni, iya. 4000 euros. Bon, France luwa ɲani, luwan jamane ɲani. Parce que sere ga na kara, a ga na remme toxo walla a ga na yaxare toxo, droit ni ŋono ŋi kinni yaxare ke, droit ni ŋono ŋi kinni remme ke. Kun droit de contrôle xeye. Parce que o ga kebe xilli xeye, i na ti sartini, sikkiyane xeye ndanga, a ya ni a tarika, o ga kebe xilli, nabur toxunte. A do ga kebe xilli alwaris, a do almawrus. Xey maxantallemma, a do i ga kebe xey. Gella ga na ɲa sere kara, a mu nabure toxo. O yi xey taxandini ya. An ŋu tono xey taxandar fo a toxo. Sere kara, a xey maxantallemma toxo. An no kontel taxu bara taxay xey taxandi. Walla sere kara, a xey maxantallemman toxo, a toxon xadi, xa, feyentono, a ma nabure toxo, xeyenti taxandi. Ke alhala kamma yi, gella ga na ɲa ga karaya, a ga ma ku toxo, xaso su ku a ga segeten rini, kuni kallana lemmen do kallana ɲaxe ɲa foni, finciron taxu ŋa xana deberi, na fo xay katta sarano ŋa saxe ŋa, ken palle ken torono xeye, anta taxandini xa, anta rono xeye. Tayib. Tirindindi tumundi, a ti ke de sarani maxa fabe. Fabe ke yille ŋa na kere, a gem kori, kota su i ni wori i ga taxuni i karaɲa. Har kangolle inti debar. I ga nuxu be ni lese me mpo xoto, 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 xote ɲa noxo. I yaxi. Parce que i ti na ɲaxi, i ti nti yaxini fonta xa maxa. Xa i ti na ɲaxi, i yaxi. I jidi. I ga na ti tele golɲe fa banat ay, i maxa da golɲe. Yille ŋa na kereta, a ni keke ŋurta. Yaxe ke nan cixita. I ro mu, hari ro mun xaranŋen payi, soro ɲane tugani da. Wallahi ga no, fofo nti sufon xa. I ray golɲaŋa, xa a ti ntaxu ka kiyata ŋa i gi walla. Naam. O ga noxudun xullaxu be kinna ŋa, a do ga wosu be kinni fabe ŋa, an ga dingira be, an na golle muru ken dingira na ɲanganta waya sigi. An ga debe, an debe be yimme noxo, golle muru ken debe, an ganta waya sigi. Kiyen noxo, an damma, an paba ga me walla tani sikki ke. Alal aqal. Suxuba fana katta an ga tella siga, an ga tella golle ŋa nar siga, an na koni ba, an ŋo jom. An na ŋori. An ga na golle njoppa kiyen ŋa na to wannar siga na ŋori. Yara hakkati ŋa nar siga na ŋori. Gella ga do wallen ɲa su. An na kotan hajunin kun deberni. An na maxa baga wurey, a sondo me ŋa sino do. Saran ni gide ɲa, haqiqatan gide ɲa. A ga kebe mulla na sogo ɲa deberina ma ga na ɲa Allan kutiye. A ga di kebe muran maxa yere, Allan kutiye xa fe. An ga debe be, manga dingira be golle la kitini, an ga n katta an ga la hala nin ciro. Galla an ga karaya. Sereti ŋa maxa an ga ray suwanga, sembe ŋa ŋa xo a ɲi megere ko moxo be. An ga karaya. Gollu tanani ŋono, ken ga feti keya. Alla y tufan katta an na gaga. Alla y fo deberni, Alla y commerçant misen deberni. A feti xo nanti sembe ra ngollen bane. An na tabo lemmen taxundi na gode yilla gode, na godo filli yilla godo filli. Alla ne berke lo nan nan ken gode ya an tan duron xawanna. Do manne danga, sara ke lingun danga, sara ke ɲamere xanne laganden danga, an ga ma ɲamere xanne laga Allan kutiye kamma. Idan wosu ke boga kinnanga, noxudun xulla xu be woga kinnanga, kenne an na golle muru an care debe ke an ga noxu be ya, an fa be ngantu mulla an nan bogu noxu be ya kota so an gan katan pabo walla tani sikki. Oy duwanga Alla ga na wuyin putu, a do fa be ni cuko mantenga. Tirindini ɲerundi, a ti ke di yaxare yaxi. Yaxare ke sino 11 daga dome. Ken pala do tarallen buru ɲa dome. A do tarallen burungo ɲa dome. I fa bori a fa, yaxare ke ri a di kompe ŋara bogu, mois de janvier. I fa ba fati daga ir faren ka yaxare ke nan tana le amu dunge xanjo ndo nan daga yaxare ke xanjo amu dunge. Yaxare ŋa ti ya ke ken ke yaxun ke inte yata. Wa tawni nuxudun xullaxun ke manne xa. A seren ga tintan mulle ken fota nan tay ayan tintanga. Seriyande killu ɲa kinanga ta xaga bakkate. A ga tintanga nan kallu ɲa saga nan ta a ɲeme. Yaxare nge be ɲani. Maxa ti ke yanke lanti ɲana a falle. Maxa ken daberi de. A ga tintanga na tanga ti anti ngallo nin kombe nga par la force. Manna daga modin talbon bange na yimme laganda ay maxa ken daberi. Aya ga tintanga seriyande killun kin xay. A da bogu killun kin xay xagan xawna mbugu ti noxu be. Aya nangiri nabure be dépassé. Anan naburen kinanga. An na yaxarin tana muru an na a saga a kompenga. Tirindindi segundinga. Seriyani a ta de lay duwa daga bayi lemme da. Gelli, gelli, gelli saxe kenan pati, a ti xaso suga yi migede 20 euros xay katte. A xar sigindi xa. Ma yaxare ke ga yexini, yexu ke maxa legeri, ken palle yexu ke bogu. A da lay dungutu nantini 20 euros ke xayini katte maga mbugu xoton noxoɲa. A ta ga yexi, iri i da kutu, intaxa xayini xaso su, intaxa 20 euros ke xayini xaso su, mais xaso su il faut xayini a ga feti 20 euros. Sasa, xa yexu ke maxa legeri. Est-ce que gere kebe ko i nan xawa kontinandina walla manneni? Yo, comme an gera do sarti kebe siti be maga mbugu xotan noxo. A goro xotanŋo kota suya, a 20 euros ŋo jobinte ɲanan kamma. A gana bogu xotanŋo kota suya, a 20 euros ŋa xono bakkan kamma. A wore na gari kine kito kota su. Kine kebe ga sikkita ferenŋa, a 20 euros xono bakkan kamma. Gella gana ɲo jongire xe ganta maxay, feranta maxay, 20 euros ke ay finnan kamma yi, malla ganna jongire xe ɲaŋa dangay haqqiti kebe. Tirindini kabundi, a ti i karani, xay kunnu Europe ya. Gambanan xibaren ɲa li i maxay Europe de bugumen da faren xay, nanti baden nan kuti, i do, i de be ɲimme durun lemmun naxa. I maxa daga duwa meda. Xay ke ga noqu be ta, kapalle mayi maxay, sere gana kara maxa i tele duwa, sere gana kara i xa maxa i rini duwa. De wume ke ke digame geri ta, a wucce ma dalla, a ken fabu bon. Fabe nga bono, iri xiri téléphone ɲa, i xos duwa da. I xos ta danga wallahi mingira mbal. I me tu xanan ti tele. Basi gana daga di kinini fi walla meya. Est-ce que ke kune in xawma ne deberna? Al kafara ngan kamma. An gana kune tu wallahi nga ke ɲana. An xayi me tu nan tanti ɲana an kune ya. Kune ke geran condo menga diga me mente. An al kafara ɲa deberni na bito sikki sumi. Manna al miskinu 10 gandi. Manna miskinu 10 fetu fata walla na kome xanne horo. Gelli kome ga kiteni. Tirindini legere. A giri wa xiɲa yati i ke de gelli, gelli, gelli na lo gambana. Ima. A do i debe, a do i meri, a di debugumen di modi di kittu ɲa kini me. I faba fati ke fiti fabare ɲigu soma. Xa soma ŋono. Ken ɲa danti mana ɲeyi. Saxenti migan war do ken ɲa batte. I ti ken ti walla do danti mana batte. Saxenti manna war da batte walla ken ganteyi an na kangara. E ti faban kan ɲa di. Xana to na ginun taxanda, xana kangara ken kati ɲana kam. Fabe, saxe ke mi me, saxe sarante ɲa fay ke kundu. A do mairie ndo debugume ɲandoro me. Na convocation cafa na kayitin cafa nanti, i ke giri nanti yima katta i wi kerne. Digamen jo fe procureur ya. Procureur di, a toxon xadi fe ŋara katta brigade ya, directement nanti i na liwutu, i na sirimu liya, i ni deni wuliyezi ya. Wuliyezi, an ŋer kebe, wuliyezi. I ni deni wuliyezi ya. I geri digame mente i di sirimu liya, i di siti, i dagi deni bito sikki ga sakka. I menti daga manantu. I ga na ɲi telle 10 sirimu ɲani ya, i nda ɲi gille 10 sirimu ɲani ya. Ken palle, i di sagande katta xadin biro. I ga di jofande xadin biro ŋa, xadin ga di alhalan payi. A ti i ma tagumance wori, tagumance be ga koyini nanta kuma muselli. Som serbe ga musella ɲana ma katta. I ga di tagumance be wori, sala xadin ga na kiɲan ke ŋa salli. I ga na ŋori moxo be ser sirin pe ɲa wori. Pourquoi an ga tin tanga ma, an ma katta mar man a ti ki. A ti a hanke. Ke ɲa liyere de. A ti ti procureur, xadin danga. A ɲi me geni ke fa, a ɲi me di fa. I do seren xawa, sere be gan xawa ni ma kutu. Saxe be gidi sara. A ti ta danga kebe ga nan tuba ti ay. Tiger digamen joppata ti tu parce que kebe ga Soninkara fofonte a ganti biro ke no xongere. Sel babe ane. Fofonte ganti tu. Itu. Xa amma do mairie ɲandi ki tunkini me. I ga kebe ko ngandanta kenni anna kake a waranna mbogo kake. Saxe ɲimme ri sigi. Saxe ngari sigi. A ti kente fofo murno remme ke. Ama saranti ɲa fa nga kebe kuna. Ma tugunde fede. Ma simo nanti xo matana. Ama ma ya saxare be gara no xo nguto xasu kebe. Angoto haqqitni soni ngongotini ya sara yaxare lanto borono katirembe. Xa sara yaxarun dambo yogono wodi no xo jer daba, daba yaxarun. Ikkitene mo xoy gote fendi tay niro muku dampudo. Ana manna de beri ke remme kundu. A ti ke meta da fofana kangari maxa. Do manne da. Do ntu komaxu. Ma. Nga kebe ko nganda nga qabla kulli shay. Soro ɲallo saxe ke wure. Xa jaranto xen nan xoto ken danga na remme xoni. I da me debero kumani. Xay munguni ya kita. Nke me ma nga kebe ko nganda ma ira wure. Na jamba. Na limma tugunne wure. Na limma xore wure. Xa siran kayra leylungun karanga xasono. Haqilalla ke ŋutu. Ndaga xara. Nga telle xara ma di kanŋu ɲaga ga na kini nga daga xara. Nga na fotu, nga na ri taxu, nga na ken digame ko ken madanga. Deben cura i ballinga, ken cara yaxare ra i ballinga. Ɲa habi jar moxo ɲa. Ahabbu nnasu li ummi. Sere su ga n xanun ti ŋa duna lenki ken ni ma ya. I de foncu ko, i de foncu deberi. Ma al asafu shadid, ken kati ɲaana kam moxo sara ya hare. An ga lemme laga, an ga dampu. Ɲa xo ku sara ya haru moxo ɲa. Simme. I di ro muɲa fay dome. I di xo xono ɲa fay dobe. Reɲugu mu may dando ken pata. Kismaru mu may dando kum pata. I dan bane toxo ɲa xaran xasam make. I dan bane toxo taxunu kan noxo. E kundi kismaru ndiro muɲa fay kadin noxo. Goto ke tamma. Ille katalle manna hakkile kita. A ti procureur ti danga. Bugu kake noxo. I ti procureur ra i ga na bogu i tele me. Parce que an ɲa xinga ku debu be ni ga ta xunu ti ɲiɲe kinni ke. A ti kinni ke ya golle ke. Daga. Mbe geri ko ŋi da i na ɲiɲe kina. A ti daga, i ri ko ŋi da nanti ɲa ɲiɲe kine i bara. A ti soninke kawdun te ɲa. A ta daga koye, i daga procureur n cagata. An ga ti ɲiɲe ke ba, a ti ma ɲiɲen kine de. A tar debugumen xiri na debugumen cegan xiri. I geri di ɲi taxunu procureur bureau ŋa. I ti manne xano ku danga ke fi noxo ŋa. Ku xibare fiti ke manne ku gurti yere. Ke be ga dalli ta sankunte a na ŋa. A sankunten ta ŋa. A geri a ti i nan tallan caxi nan ti de debugumu ku wa ni xanne. Kenni i ga ti a danga mannen cigi ga ta xana ɲiɲe kini ke xa ga ma kine. Manne ke do saranon naxa. A ya ni nanti saxin a maɲa ŋa, a ti n saxin katta an kunduwa. A ti ti debe muma ke bane a maɲa, debe muma ke bane a maɲa. Xasu do debe muma xa do ke bane a me, ke bane a maɲa. Wacca, xa di ɲiɲe kine. An bokka ke do xana ɲiɲe kine. A ti daga xarinta ɲa kine ya falle. Dagi sedi gunne. I dagi fitano ɲa. I fay ke leseme ya no. Leseme fillandi be gi ya, ke be gi di tallankeri. Kenni, yaxare be gi maxa, i yaxi yaxare. Yaxarin pana ɲi maxa, kempe yaxarin pillandi. Yaxare ke xa bakka fallaken ta xenye. Yaxare ke kota yogo sereyandi message xaye, fabu tugun nemmen jange. Ar digamu yogoni ko lanta digamu ku kon. Yaxare ke ni message xaye a ga tanna bugu groupe n kamma o na masala, an ŋa tu ke xa yaxaru. Kati fulana na bugu groupe n kamma o na masala. Yugo ke bogu, ar message xaye kati yaxare ke. An kitere moxo, an kitere moxo, an ŋa kunduba, an ŋa kunduba. Ke indi mexinto ha, ke indi burunya ne mene. A ga yaxare ke daga na ga kun ko ŋa da. A ti, a feti xo nanti yaxare ke téléphone ŋutu a falle ya de ayi, i ta xunte ɲeni yaxare ke gere message ke joppa yimme gere digamu ku mugi toro. An butten karinte ɲani. An butten karinte ɲani. Ken téléphone ta xaro nan ken toro ŋa ma duna gangiri. Ken palle, yaxare ke bogu, a ga bogu i da téléphone ke wuta falle de fay. I daga ni yaxare ke ne duwa photo na ga du xayni kati go ke janka. Photo burunju. Ada matala ɲaro kompen karanga, parce que ren ɲaxarin xoro ŋi ma xay kuɲan kake gollunde ber. A ta geri i daga taxu i ta danga kati an ken peta xawanca. I ken simmana ɲana kake no xongi yere lenke an gan xaw niro mun coro an ken ɲimana ke golle de ber. An ken taxa téléphone kita. A fa ba xunga kebe maxa debe modin xayan. Ma ko de na wande digamu ɲa jofandi. Debe modin ɲa. A fa ba xunna ya maxa. A daga digamen ko kenda nanti, i ke di téléphone legiya. Ken palli ke giri daga katta modi ke du kongo da, ir digamu ku kongo da. A ti ken ya gollo xenya ke feta xawanca. Ay mere ke digamu kongi da. Ken palle, yaxare ke wura dagi kara. Fabe ni nger kebe ko nanti, ken peti kum fo bure. Parce que a kallungo ra ɲani. Xadi ke wori. A kallungo. Digamu kullanti kongo, digam mexinto. Digam mexinto. Har farigo toro gana ɲi, a gana ke mugu sere ga ke ko ŋa do fere xare be ga sitini me karanga nan dampu. Wallahi, digam mexinto, digam buru. Kuma faren cefen pay kiya sallallahu alayhi wa sallam ga ti, "الديوث لا يدخل الجنة." Suxanan belin torono aljanna. Seren na taxu an kan noxonŋa, an koren noxonŋa, jeni digamun do jeni gollunga deber nan ɲaxinŋe fula gara an garanta digamuno te. Ku groupe ni kamma. Ku a toxon xari ku privé niya. Ku feyu kamma. I gede tora be kiɲa Soninkara anti ɲemene. Bon, an gana tanga digamunu xadi i na ti ti bayi lemme ɲani, kawu lemme ɲa. No bayi leben do kawu len digamu nonke. I nonŋa, ken peti nanti ku yagul loxon tanco foya. Bayi lemmen do kawu len digamu kunŋo no, o suyi kuntu. O suyi kun digamu kunŋo me do, do bayi lemmun do kawu lemmun ŋa. Mais on ti exagéré no gatini toy digame kunŋo digame be ɲimmen tumula har sene na ke mugi toronŋa. An ɲimme gan tumula sere na ke mugi toronŋa. An ɲimme tu nanti ken peti digan cire. Digan bure ɲani kenŋa. I ti ti ke feto ku digame o ku fo bure, parce que kare go kunu fullu ɲayi, il faut jogin kalluni kamma. Kare go kunu fullu ɲa yi, ke feti fo bure. Fo bure xa ni mene. Ken palle, yigo ke, i daga katte i ti sasa koma ga ɲa kunduwa, a ga ti telliya, remme ke be ga maxi remme a na koy, a do ken ti telle. I di remme lege. Modi ke be i ga daga sagata na digame ke konŋo dande. Ke tanke, a ya digame ne mako. A ti modi ke allo deben noxo ŋa ga seedana murini, nanti ke di remme lege yaqqe maxa wurini i di wara. Sasa i ga mulina ke be tu. Est-ce que na remme raga bakka yaxare maxa ta da maxa sute ken wore ɲa koyini ba? A, ke tanke matu modin qabila be gene ke a gede ke xara kitabe be. Matu. A ta gede ga sere be noxu ŋa gede ken tirindi na digame ke ko ken danŋa, i ke da xarallen xaranŋunde beri ke ɲa maxa ya jammunne Tarawore ɲa. Ken ti maxi laxero yoxu bagande, an ni laxellono yoxu nta funde ɲa xa bagande laxende. Tigi ti remme raga, ke lanti yoxu baga nam. Warande sofo ɲaane. Sere su ga di fiqan karaŋa ken tu. Digamun ŋa yi. Mana ɲa kinaya, walla na ɲa saraha. A wuren ne mana ɲa gorindi sefe, walla na ɲa digan bangante. Gorindi sefe na ta danga daga taxu xaka. A do digan bangante dagin dangara. An ga tu daga taxu xaka digan binne ɲaani ke. Ŋa ma fesaranda, Allah i tuno. Allah nta tu. Daga taxu xaka. An ga na jofe kattan paba nanti nke dangara, an ga na jofe nanti ma wara, nke ta daga taxi kanya kati mbutte nga yanka. Soronŋin tefe ŋutu walla nta wutini. Wutini. Idan kinaya ŋuno ŋa, diga ngorinte, a do ga kebe xili digan xulle, digan labante. Digan labante ni dagin dangara. Yere, bani suma kitte ke noxondi. Woreye feti ke. Gella ga na ɲa ke ya ga ɲa, yaxare ke ga jofe donu ŋa, fabenin xa tigi ti yaxare ŋi ti debe modi ɲanti, an da ɲaxe ŋara, seedana ŋi kum maxa yani debe modi ŋa a ɲeme woreye ɲa. Woreye feti ke de. Ke ya ga na modi ɲandi yaxun bagandi. Allah tele kiti yaxun bene. A da likke xore tiŋa. A da likke riri xannun kamma, responsabilité ri xannun kamma. A diga legere ni nanti modi ke daga jare tafsiri ga. A da faren xa yaxare ke, yaxare ke ri koye, yaxare ke ga sorna ma xay dono. Ken ke, ar foy go tuyindi. Nanta a do yaxare ke ɲi domi a jiwuri, a tumbare yaxare ɲa. A tumbare yaxare ɲa. Koye wandi yaqe, an do Allah naxa, an ɲaqe fe, an lemme fe, an gira ɲaxare fe. Ken girindi debe ŋa kelli ti ken na li soran ken daga manen. An xaytu nan ta do yaqi kine mbugu meya. An xa ɲa sebu an gana do kine mbugu me. Ken kine gana toxo sutu na ran ken kam Allah kutene. Allah nta kutene. Idan wore a ken ma wara. Ama wara duru an ga maxana yaxaren xiri qadi. Duru an ga maxana xiri. Duru an ga maxana modin xiri qadi. Duru an ga maxana modin pelente. On luwan jamane. On shari'an jamane. Killu ɲane an ga bakkati. Duru an ga maxa an na saranu xiri qadi ŋa. Ayani, i ga tigi tini remme ŋa na buru be ni ga maxa i na na burun caganda katta. Idan, bi ikhtisar, kuwani tirindindu be ni ga jofo, i ŋa sima tirindindu mbane do waxti ŋutu bakko maxa yi. Xirnda xatin kiɲe. 45. Tayib. Oran taxarono kitaben noxon ŋa, waxti ŋa da busoyi, lakin o ga noxudun xullaxu be ɲana katta ummotonun ŋa, katta soninkaramu mancu kofmanten ŋa umuman, katta silamini lommun ŋa, ayani o nan meli Allah kitaben do faren cunna sallallahu alayhi wa sallam. Allah fare sunna, ayani Nabillahi Nuha fure, an ga mulla an nan kisi allono ke ɲa noxo. An ga na soxi, a wuren ni an ŋalkiya. Tufani ŋa men geri, kemenenti Nuha danŋa, fofo ga yi an na fillo fillo wutu an na ro fure ke noxondi. Ganta ɲan digamen ŋuru ku be ni kamma ga same kamma. Xa Nuha na su halkiniya. Na su halkiniya. Kemene xor kallanŋun ti annabi ɲimme Nuha, a da deberi xo kemene ngeri ɲameri moxo be. A ga mulla remmen nan kisi, a da remmen xiri nanti remmen danŋa li kefinŋa fure, remmen modunŋe. A ti renmen da ŋa, يا بني اركب معنا. Lemme, li ke fi ŋa fure, renme mo duŋe. A ti faben da ŋa, سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. N paba, minŋa daga katti ke gide, a yi n kisini bakka jinŋali kiyen ŋa. Nuha ta da ŋa, لا عاصم اليوم من أمر الله. Kisidun ti lenki Alla ɲamirinde, kemenen digan xanne ɲani nanti na su yolandini ya. Sofo ku gina xandita, jinde rem ɲigontani lagani kotu bakka wure a da daga. Yere, a go xaranŋundini kebe, o ga kebe famunu, ken ni nanti sere siri lemmentu bonno gare ɲa di. Sere siraxu anti xeyene. Ay. Fofe a ga xeyene. Fini yogoni o na kuntu. O na kulla banda xada xanitu. Soninko ɲaana. Sere sire. Modi. Woli. Kunti xeye. Fuwani kinnan. Soninko ɲaana, oy sunu soninkan lemmo ɲa, oy soninkan xannen mukku. Toxoni koni ko soninke ɲa. Kuni foni ya inti xeye. Inti kuyini. An ni muruno Alla ni kinan. Nanti n paba siro, n kisma sire ɲani, n xara ɲani sire, ndi wori soninke ɲa. A do xabila ni yogoni, i go maxa yi Afrique kin xennanta ke, xo maxa yi Sénégal ya. Xabila ni yogo yo maxa yi Sénégal ya, an ga ɲini i kisma, ken ɲa ɲi sere sire. I fa be ɲa kundunŋa, i ro munŋa ŋi wala lemena lamanu i na kala xoron kotu, i waya sini avion noxonŋa nan daga Dubai do fotana ni ga hôtel ni noxonŋa, an ga n'importe quoi ntusu i ga deber. Parce que a ni kunda manne, an mu kuma xanɲa xello ke ya, parce que sere siri lemme ɲani anta bonno. Gare ɲani. An paba gana siro, an ga mullan xanan siro, an dur xotono. N paba nan galle ɲa fayke. Est-ce que ken ŋa xatti rono, an ci won noxon ba? A ga ma ɲi dono, ken ni n paba nan galla xase ɲa. An ci won ŋa taxunu, nan tan ken maxay ken ŋa. Ken ŋa xatti rono an ci won noxon ŋa. Ay. Wa hakada. Moda hun xana kunduɲa. An ga na modi mugu an toro soninkan xanne, a wurenni xaranŋana ɲa. A wurenni xaranŋana jammu fede. Soninko ɲano i xoron tirindindi lesili ngeri moxo be. Fini ngeri moxo be. Soninkara ku be ni gari debu ko raga ni taxundi xarambel ni ɲani. Kenke o sundu ŋeti kenŋa. Xa tirindindi xana tirindinde ndebari. Debe suga soninkara. La plupart majorité ngani kebe ku be ni gari taxundi xarambel ni ɲa. I yogoni wodi sallano yimme fe. Inti salli moxotu. Silamaxu ke jofi ta xayinto fofotu. I baxani ŋi maxay, i sefayu ŋi maxay, a ton xadi, i sagiti kuppatini ŋi maxay, fofo i maxay. Anda liŋi da kota be i na salli, a ga mi liŋi da inta salli. Sere la jofene ma 40 sine, ma 30 sine anta sallini. An ga na jofe 30 sine, ma 40 sine, an na sallen joppa. Do manne da, parce que ko fo ke noxon ŋa, dina ke jofe ke ɲaŋala hala. I kundo ke, a ton xadi diga, ku digamu, i do ku antaxu i ko fon noxo. Mi ga soro kitana. Soro be ni ga rini kattiya, i kunga kebe kamma kuntoro gollen ni ke ɲa, parce que i yanda fonne xara kitabu ku noxo. A yani, i yanda gollu ku xara kitabu ku noxo. Ku be ni gari debu ku taxundi ga gollu be deberini kuyitu. Alla gari kebe xa kunŋi danŋa i ya yogo xatu. Idan, ken palli garini debe ke, walli garini debu kuya, sere me ɲi tuya nanti kati fulani kiya. O yi jammuni yogoni tu, jammuni ku kati garini debu kuya, sere me ɲi tu modiya, gasiru ɲaɲi, Soninkara. O ga na micron kuppe, i be ga mullan natu. Gajagan ke ɲagena ŋa nari ŋori na kandanŋa. Jammuni yogoni ɲo kuma xay gajaga. Gasiru ɲaɲi kati ga jofunu debu yogoni. I ga jofe debu yogoni ya, i di gamberu laga ni kara, ni sembe. Na gamberu ku muxundi, i ɲa modini. Lampa ke fe, nduguta fe. I ɲa, a ton xadi ɲa modini. Soninkara. Mande ken kini, parce que a sar fana ke golle ɲi ke ɲa, a ke ɲi me be giri, a ke golle feti ke ŋa me gamber ke ma xar fonne xar. A gari kebe xara faga daga nan golli ɲa do ke ɲa batte, fabe ke do kisime ke xalle ngani kebe a da ken cembe. An ga to haqqet ni ngana Soninko ku teren ke ga tini sere maxa bari fa bandam da haqqet ni antini ko in simmana ko mu har morum mu ku xenxene ku. Ko hadamarenmu ko o xenqeniya. O ko ga kebe ko xirsu kuda. Xadro ko xar tarixin ko lumununda. Xar tarixin ko lumununda. Xa maxa lumunu ŋar kundu. Xa ganti mulla sireni ya xello lumunu ŋa xadi koŋida. Xadi koŋida, xana debun koŋida, xana histoire koŋida, xana a ton xadi finin koŋida ŋa. Gajaŋe kebe o ga noxondi, gajaŋe fe nan ton daga me dor ko xannun boxu. Non, non, non. Haqilantan gajaŋe ɲani. O telle ke ɲa. Parce que hadamarenme ɲan cikki nanti wime hadamarenme yanqandini. Nanti wime hadamarenme mbaxa yanqandini. Kote go sere go de ma koŋindaŋa, a tindaŋa ti an ke liye debe kanta hari keme sine bakka. O karan ke ɲa. An liye debe kanta keme sine bakka. Ndi jabinta adi sanci ɲa kita kota, parce que digame ke bagere ko, sere be gere digame ko. Ndo tam ngida yani, mbe njange ngida yani, nda ke ɲa ko, nta andi sanci ɲa kita kota. Ken pale ɲa nta xundini ponti ɲa kammay. Mbaba ga kallay tanke be do fo sine, a keme manke to folomaniya. An ga na ti n ke ri yemmo keme sine kita, an ŋo tanda gare ɲa ko. Sefe merin kisma. Fillandi be ga yanga ke be ko ŋo nanti riya nam d'accord. O kuriya, o dunge nan toriya. Mais Soninkara kone a gameri xar ko. O sumali. Digame menti ken. O ku kara sumali, a suriya. Tu. Fofo ga taxunu, o ga taxunu, taxu ɲiɲe kebe. Taxu ɲiɲe ke soro ɲandu tu na kina ŋa nan tanda taxi. Haga taxu moxo be xa oyitu. Mais a ga na ɲa al toxon kado, o ganta kentu, o ganta kentu, i ni ya xiɲa rono ya. I si ko kane ya. Wa hakada. Moda xunni ke alhala, moda xun peti nanti jammu, moda xun xaran. An ga mullanka xun bede modi mpolla ken nan kitan kallu mungari in xara. Ariniya. Ariniya. Ke toxo kundu xumbena i ri nan xa kanga. Mais a ga na ɲa xaranŋe nga no nga de. An bana ga xara. An xa gere xaranŋe ngara, allu munga ma xara. A, kebe ga ɲi koŋini ganni, sere yan ca gene koŋini xadinde. Ke ɲan ca gene koŋini. Ku be ni ga ɲi xaranŋa ganni, xaranŋe mbe nga ɲi kani gere xaranŋe mbukara ga ni keri ni wara. I yogo ni haqilanto ku yogo, nanga ni ti da modi no ku yogo, ti nan daga hen tuma ni ke fete modi, parce que nta fotu. I yogo ni ke a ko nganda. Nga kebe ko nganda ke fati ti. A ɲa dingira yugo wa Nouakchott. Dingira mpay sikki. A ta danga e modi, a tin tumande modi, an ga na karallan tanga kir, mane modi nda beni ke. Ke yan modi, a di kitelli ke yan modi. Parce que an ga fo butu dina ngaray ko nganda. Ya gundra ga, ya gundi a ton kare, an ga to hay mega soro a ton kare o maro mukutu mo be. Sana igano ku. Kaga kuntu mo be. Idan wa hakada, wala khun kare kenya ngal hala. Wala khu. Anti khayn. Soninkara ganno kuɲa simma xadi nanti wala xun xeyniya. Katini fabanu woli xase ɲa, a xara ɲan woli. Walla katini nu woli ncoxodini. Woli ni ɲan bakkiya. La. An ga na ɲi mulla na wala xun haqiqantu. An na ille katta kitabe nga Ibn Taymiyyah, Al-Furqanu bayna awliya'i Rahmani wa awliya'i Shaytani. Différence be ga Alla woli ndo Shaytani woli na. Shaytani woli ke nga xeyede. Mais Alla woli nga kente xeyede. Ken ga limanan ka xuɲa na ken kinna. Alla ti, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. A fe dina mutungun. Alla wolin ni koni xa. Ku be ni kanne ganti kamma, sinonti kamma, jotenti kamma. I ɲa Allan kannano xaya. Idan Allan kannana sugaye Alla woli ɲanan. Idan ser sugu feti Allan kannana, an ken feti Alla woli. Labudo na kubu gobeya. Imamu Shafi'i de kenya ko. A tangana seron ŋa raga terene jinya kama, walla ga kampini kamundo ɲiɲen naxa ɲayi, an na maxa kawa gollunga, maxa kawa a tanna gollu ko a fay. Est-ce que a gollundo sharia nga gembe walla danti gembe? Waxti nga busoyi. O danga xempenere, inshallah, Allah gana taxiri ye ko yoya. Tirnindu ko angobo kamay buru buru ko yufille o ma deberi, xadiye ɲande deberi. A toxon xadi, walla ɲagana Allah ganna saha kino do wotunten cu kofmantonga. Allah ganna xeeri kino duna do lahara, Allah ganto posni ndurun toxo. Allah ganna halale na bure kino, Allah nta bana xalle kino, Allah nta sompu kuti na bure kino. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.